lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Nyngkong nyngchap, i nguh i dem ya u Blai Kynrad nongbooh nongthaw, wa da e i da dooh ne step bad e ka nohphai sngi kawa yoosuk bad kawa pyngngad hapyrdi u slap kam ka jingkyrkhu. O ha jingsakhiat, e khublei ya ka JCOMSWA kawa da e nga ya kani ka lad wa wan himbynta u phi ha kani ka general meeting ka yong phi lane ka jingpynsñiaw paidbah ka yong phi. Nga na ka liang yong nga sñiaw mep duk ki leh kiwa daw pynche cha phi ki paidbah, kiwa da dep pynche lut da u president rangbah yong kani ka association. Bad ha jooh i por da em leh kata ka proper plan ka yong ki kam ka association, ka wow yalam, wow yahluti ya ka jaitbru ka yong i chakhmat. Ho, kynmoo i ha ka jingman meeting ka yong i, ha ka jingrai ka yong i, ha ka jingyoo ka yong i, wa boon ki jingeh bad ki jingyatyngkhuh nadooh i por wa khang ya u mooyong. Hynrei sñiawkmen u ong, lada nga klam leh man ki jooh i kyntien kamwa klam president u yong phi. Lada dam leh sñiaw i jooh hi kam iwa da dep pynsangeh u. Hynrei nga kwah donhi u pynche khajiak donhi u ong ha phi ki paidbah, wow yoh phi ya ki leader ha kani ka juk ka yong i, kawa kattæ man kawa eh. Wow yoh phi ya kini ki leader kiwa chemphang na ka bynta ka jaitbru ka yong i. Kynmoo ong i phi, kani toh kawa jynjar hadooh kattæ kattæ. Yaleh ko pynman ya nga wow ong i phi, wow yoh phi ya kini ki leader. Kynmoo ha katu ka sngi ko lai chem ki ya u Chief Secretary, ryngkat ki IAS ki u phær u phær, ki IPS ki u phær u phær. Chem ma mana pait cha ki, yoo ya ki, pynman ka mynsiem ka yong nga kawa lung, pynman ka mynsiem ka yong nga kawa sñiaw kthang. Hadooh wa kini ki member yong ka JEMSU, ka COMSWA, mana wan ki pli heitai, mana pait ya ki, yoo em kata ka mynsiem dap chynrang bad dap kynthai. Bad sñiawkmen chooh u ong, hadien u dep kiwa yoo ki yong nga ha katu ka sngi, pdiang ki ya nga kam u khynnah u wa khian tam na pyrdi ki yong ki wow yoh u chong ha ka meeting. Sñiawsuk u ong, kani ymtoh ka jingpynbeit yong u ma Marshall ya phi ki paidbah, lane ymtoh ka jingbatai stad yong u ma Marshall ya phi ki paidbah. Hynrei ka jingsakhiat kawa u ma Marshall khana u ya phi wa ha katu ka meeting u ong ya phi, ka jingyaklam ymtoh de kawa suk, ka jingyamia ymtoh de kawa suk. Hadooh wow poi cha u pud wa u Chief Secretary hap suki, bad hap e noh wow pynlai ya ka meeting da uwi wan u IAS. U ong i phi, lada ym yoh phi ya kini ki leader kiwa satar. U ong i phi dang nadooh katu ka sngi da chah kobar. Hynrei kwah u ong i phi khajiak, paidbah, lada chlur, lada stad, lada chemphang, kini ki khon, ki kha, ki mon, lane ki payu, ki para, ki yong nga, ki yong phi, lada phim me phi ka kti, ka tidiang, ka timon, kan mo u ong i phi, man kawa soh, kiwa man soh. Neitæ daw, kwah u ong heini, to ye ye ni kam ka dak ka chin kawa pynyoo ya kini ki leader, ya kini ki nongyalam ki yong i, wa em kti wa ki, kyrpad i phi ki paidbah, to ye ye ni. Deiwa ong i le sien le wat. Im slem, JCOMSWA. Im slem, JCOMSWA. Im slem, JCOMSWA. Im slem, JCOMSWA. To, khublei chibun, sñiawbha chong. To. Sñiawkmen u ong wa u President Rangbah, lane u man u Chairman yong kani ka JCOMSWA, da khut noh u cha u kut yong kani ka jingchah thngan. Ho, skhet. Hadien iwa yoo i ka jingchah thngan ka yong u. Hadien itæ hi ka jingpteiñ yong ki nongkitkam ki yong ki. Man ko kawa eh ya kanu kanu ka association, lane ya ki pressure group wow yalam ya ka jaitbru. Sñiawkmen u ong wa u Ma Marshal yoo jngai u, sangeh noh u ya kani ka strike, chim noh u da kawi ka sienjam. Tæ yooluti o wa Ma Marshal ryngkat u General Secretary wat ki member yong ka JCOMSWA waroh. Sñiawbha i da chaniah i kam ki paidbah ha phi. I da e ka buit ka bor ha phi. Hynrei sñiawbha ham chet kylla i ki paidbah. Ba bun, bun na nga na phi, jooh yoo i kini ki jooh jia. Thik kamwa i lang khynroo chynrang pynthai. Kat dang i lang khynroo nga u neh u pha chirta. Tang man yoh khon ar ngut yut. Tæ i jooh, i jooh. Nadooh u snem 1984. Da yoh phi u tih ya u mooyong. Deiwa laitlooid, deiwa kylluid. Pynbang pynthiang ka government i ym tip sap de. Da ong bait i kani toh ka sorkar kawa hoi. Hynrei manda dat ka 2014, heitæ khyrniat. Sdang noh luwan yung kur. Sdang noh u yari ki khon, ki khon nah. Sdang noh u pynlai, pynchitom ya ka yung ka sem. Tæ neitæ daw, jooh yoo i boon sien hi leh. Wat phi hi leh president ong phi da dun ni. Ho skhet, tip iwa kawi ka association kawa heh tam, kawa em hapoh East Jaintia ka yong i. Kawa da slem bha, kiwa da chna ya ka, da jooh yoo i, da jooh em kata ka jingpynlang pisa, lane ka jingkyrchan yong i kam ki paidbah ya kitu ki nongyalam. Wow lai chapoh kata ka Honorable Supreme Court, wow move cha kitu ki court ki u phær u phær, yow pynlai u mooyong. Hynrei sñiawsih u ong, hadooh ynne ym em ka yi ka yi leh katæ, hynrei tang ka report leh ym jooh em. Bad ha katu ka sngi, nga kyrpad ya u secretary, ya ki member yong ka JCOMSWA. Ong nga kyrpad i phi, sñiawbha, manda mih phi neini. Manda mih phi neini, lada lai phi suki phi, kynmoo ong i phi, daw chah mynthu phi u paidbah. Khana ka yi kawa yoh phi neini. Lada toh u man kho leh khana. Lada toh u chiap leh ta khana. Khnang wa yoh paidbah u chaniah ya phi. U paidbah yow emlang u phi ha kani ka jinglai luti ka yong phi. Hynrei sñiawkmen u ong, ym kyntait ki pli ya ka jingkyrpad ka yong nga kam khynnah u khian tam. Leh i kam, bad nga i dang mut, i dang mut i yong nga, nadooh katu ka sngi pynbna ki ha ki EC ki yong ki, lane ha ki